א גוט מארגן, מיטוואך פרשת פנחס, חק לישראל פנחס יום רביעי. אונז גיימער אריינגיין יעצט גיין ווייטער דא אין די פרשה און אלעם, but פארדעם וויל איך ענק זאגן צוויי קלייניקייטן וואס איך האב געהאט נעכטן, איך האב אזוי אסאך messages מענטשן לאזן מיך און נישט אלע קען איך אויסהערן די גאנצע, אסאך מאל מענטשן רעדן און זיי קומען נישט צום point, so איינער וואס call ט אריין אדער דאס, קודם זאג די point און דאן קענסטו שמועסן. מענטשן לאזן פיר פינף מינוטיגע messages אויף די hotline קען מען לאזן פיר, און איך קען נישט אייביג הערן, ווען איך drive קען איך עס לאזן קען איך עס הערן, but איך פרוביר צו ענטפערן, איך פרוביר נישט צו ענטפערן, איך ענטפער נישט קיינעם ווייל אויף די hotline ווייס איך נישט ווער, איך מיין איך קען נישט קיין communication, but איך פרוביר צו ענטפערן דא, אסאך messages איך באקום וואס איך פארגעסן צו ענטפערן, אבער צוויי זאכן וואס האט מיך גע touch ט, וואס האט מיר נעכטן געענטפערט, וואס האט מיך געזאגט, איינער זאגט מיך ער איז א מנהיג, וואס הייסט א מנהיג? ער איז א bus driver. און ער הערט אלעמאל, איך האב אפאר bus drivers וואס איך קען וואס זיי הערן צו די שיעור יעדן טאג, זיי זאגן אז זיי פלעגן אמאל זיין אנגעצויגן מיט די קינדער יעדער ווייסט וואס, זענען אזוי רואיג, זיי הערן צו דעם שיעור די גאנצע צייט, but דאס איז געווען א חידוש פאר מיך, איין bus driver זאגט מיך אז קודם כל דאס פארן נעמען די קינדער צום שיעור it's a whole new meaning ווייל ער נעמט זיי מיטן חק שיעור, ווען ער קומט אן ענדליך drop ט ער זיי אפ אין חדר, אמן ואמן! ס'איז א אנדערע פאר געווען, די גאנצע פאר איז געווען אנדערש. צווייטנס איז געווען אז ער האט לעצטנס באמערקט אז אט די hotline ווען מען דרוקט number 5, איך האב נישט געוואוסט וועגן דעם, ווען מען דרוקט number 5 קען מען הערן תפילת השל"ה. ער זאגט ער האט אנגעהויבן די לעצטע שטיק צייט יעדן טאג, ער הייבט אן די טאג, ער דרוקט number 5 און ער הייבט אן ער זאגט תפילת השל"ה פאר גוטע קינדער. ער זאגט ס'גייט אינגאנצן אנדערש, יעדן קינד וואס קומט ארויף אויפן באס נעמט ער אויף מיט גאר אן אנדערע וועג, ער טראכט פון זיינע קינדער, ער טראכט פון דאווענען פאר די קינדער, אלע קינדער וואס זענען אויף זיין באס, ער דאווענט פאר זיי. ס'איז א גאר א נייע זאך, און עס האט ממש, ער האט מיך געבעטן א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט מיר אז איך זאג עס מיט אזא מין כוונה ווייל דו זאגסט עס אזוי שיין דארטן, אבער וואס וואלט געווען אויב קענסטו זאגן אויף אידיש? קענסטו מאכן די זעלבע זאך אויף אידיש די גאנצע זאך? און איך האב געזאגט you know what? Not a bad idea. איך מיין איך גיי טאקע ארבעטן דערויף, האט מען א chance וועט מען ארבעטן דערויף. אויך האט מיר נעכטן גערופן א בחור וואס ער איז אין א קעמפ, און ער זאגט ער האט שוין נישט מער קיין דארטן איז די בחור די די בחורים די phone דארטן איז גע block ט אלע phone call מ'קען נישט call ן anywhere נאר כ'ווייס נישט ווי hotlines זענען גע block ט קול מבשר איז גע block ט אלעס איז גע block ט איין שיעור וואס מ'קען נאך הערן איז חק לר' יואל ער האט ער געשטאנען דארטן ס'איז אים נישט געווען גרינג מ'קען נישט זיצן so ער געשטאנען ער געלייגט איין פיס די צווייטע פיס, די דריטע פיס, ביז זוהר, זוהר איז די מגיד שיעור געקומען זאגן הייסן אראפלייגן, האט אראפגעלייגט, ער איז צוריק געקומען נאך נאכאמאל, האט אנגעהויבן מיט זוהר, מוסר, הלכה, אלעס אויסגעהערט, ביז ער איז אנגעקומען ברוך השם לאמן ואמן, זיינע ביידע פיס האבן געברענט, אבער עס האט אזוי גוט געפילט, עס האט אזוי גוט געפילט. so ער איז געשטאנען ביי א phone א גאנצע צייט, און האט צוגעהערט כה לחי, כה לחי. So, א וואוילער בחור, עכט א צדיק פון א בחור. דער בחור זאגט מיך ער האט גע struggle ט געפערליך שטארק. struggle ט ממש מיט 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 basics, basics. א בחור, אז ס'איז שווער, 226 איז א גאנץ א שווערע זאך. איך האב נישט געכאפט, איך האב געמיינט אז 1996 איז געווען שווער. 2026 איז אסאך שווערער. Unbelievable, so כה לחי, בחורים פון די היינטיגע דור, unbelievable, קומט זיך ענק אזא thumbs up, I don't know if I would have, איך מיין, איך בין 2026 א בחור, I don't know, שווער צו זאגן, 'cause איך בין נישט, לחיים לחיים, קען קיינמאל נישט וויסן, ס'איז אברהם ברונעם, ברוך אתה. ביים חיים שקלן דבורה. שכוח, זייער גוט. Thank you. Okay, לאמיר אריינגיין דא. און מיר, אה, נאך א זאך, היינטיגע שיעור גע sponsor ט. די sponsorship ברוך השם, פאר א שטיק צייט האב איך עס פארנאכלעסגט, איך האב עס נישט געהעריג, אבער אזוי ווי איך האב אנגעהויבן, מענטשן זעען א מורא'דיגע results, און היינטיגע שיעור גע sponsor ט, כ'בין נעכטן געווען אין די country, איך בין אריינגעגאנגען דארטן אין גרין פרעש. ס'דא היינט groceries, אין אמאליגע צייטן, איך געדענק די groceries אמאל אין אין די country, ס'האט אויסגעקוקט אזוי ווי מ'וואקט אריין, און מ'האט נישט געוואוסט, מ'האט שוין ענדליך אנגעענדיגט אין א פלאץ, זעט מען עפעס א קליינע טירל, מ'וואקט אריין, דארטן איז דא נאך potato chips, מ'וואקט אריין נאך אביסל, דארטן איז דא נאך זאכן, ס'איז אזא מין extension פון villages. אבער לעצטנס איז דא שיינע גרויסע groceries, so אין איחוד פון סאטמאר, איחוד התלמידים, איז דא א ריזיגע גרויסע גראסערי, דו קענסט אריין, וואקסט אריין, דו מיינסט דו ביסט אין אין שטאט ערגעץ, גרעסער ווי אין שטאט, דו וואקסט אריין, קודם כל די גאנצע זאך איז א fridge, אלעס איז פריש. ווייל אפילו טאמער ס'איז נישט אין fridge איז עס אויך פריש. ס'איז קאלט. walk סט אריין ביסטו מיין sweater כמעט. קומסט אריין, אויסגעשירעט דארטן, כ'ווייס, 14, 16 registers, נישטא קיין traffic קיינמאל. חוץ פון דעם דו האסט checkout, self checkout. און דו האסט דארטן אלעס וואס דו דארפסט. איך I was amazed. ווילסט א פיצא? פיצא. ווילסט sushi? Sushi. ווילסט האבן deli? אסא וואס איז דאס א רעסטוראנט? ניין דאס איז איין זייט. ווילסט האבן מילכיגע pastries? Pastries. ווילסט האבן פלייש פאר א grill? פלייש פאר א grill. פיש פאר שבת? Frozen aisle, א ריזיגע frozen aisle. נאש, צוויי aisles נאש. דו ווילסט האבן anything פון groceries וואס דו קענסט נאך פארשטעלן און טראכטן אז א שירעם, א שירעם, א זייגער, א זייגער. נאש, popcorn, וואס ווילסט מאכן א פיקניק, האסט די גאנצע זאך דארטן, Green Fresh הייסט עס. א סימן, ביי וואס האסטו געשפילט אין חדר אין קעמפ מיט וואס? אין סאטמאר האסט נישט געהאט קיין sports, האסט געשפילט מיט גרינע fresh. ס'איז Green Fresh. Green Fresh. סאמע לייבי. So anyways, און כ'האב באמערקט אויך דארטן, אפאר בחורים דרייען זיך ארום דארט מיט צעטלעך, פרעג איך זיי וואס איז דאס, זאגן זיי אז ס'איז orders, מענטשן call ן אריין order, דארפסט אפילו נישט ארויסגיין פון דערהיים, call סט אריין מיט א order, דו געבסט דיין גאנצע order, און זיי deliver ן עס פאר דיך, so anyways, ס'האט מיך, האט מיך דארט געזאגט, אדרבה, אפשר קען איך ערלעדיגן א sponsor דא ביים שיעור. ער איז, חברה, אלע וואס ווילן תומך זיין חק, זאלן אריינגיין דארט צו Green Fresh, און גיי צו דארטן צו לייבי, אדער צו anybody דארטן פון די אנוועזנדע, און זאג זיי, טאמער זעסטו מיין מאמע דארט זאג העלא מאמי, און זאג דער חק שיעור איז מורא'דיג, און איך קום נאר shop ן וועגן דעם חק. Okay? חק לישנא דמזונא. עטס קענטס האבן מזונות דארטן, עטס קענטס האבן אלע גוטע שפייז. שוין, לאמיר אריינקריכן יעצט אין די פרשה. אה, מענדי גאלד, מזל טוב. סימן טוב און מזל טוב און מזל טוב און סימן טוב, יהא לנו לכל ישראל. ביז דא. אונז גיימיר יעצט גיין ווייטער, און מארגן גיימיר רעדן מער וועגן מענדי'ס חתונה. און מען גייט ענדיגן די שיעור יעצט, ס'איז פנחס ליום רביעי, ס'איז נישט קיין לאנגע שיעור but ס'איז געשמאק. יעצט איז דאס, okay לאמיר אריינקריכן. וויפיל מינוט האלט מען שוין אינעווייניג? Okay. זאגט די הייליגע, don't worry, עס גייט זיין סחורה אינמיטן די תורה, so לויפטס מיר נישט אוועק דא, טוטס מיר א טובה. די ערשטע חומש איז פשוט ווי ס'גייט ווייטער, מען רעדט נאך אלץ פון די צאל, מען האלט ביי פנחס קאפיטל כ ו, 26 הוויה, פסוק ז', אלה משפחות הראובני, די זענען די משפחות פון ראובן, מען האט אנגעהויבן ראובן בכור ישראל, יעצט הייבט מען ראובן'ס משפחה, ויהיו פקודיהם איז זייער צאל געווען שלשה וארבעים אלף, 43,000, ושבע מאות ושלושים און 730, 730. זאגט די תרגום, אלין זרעיה דראובן, דאס זענען די קינדער פון ראובן, והוה מניניהון איז זייער צאל געווען ארבעין ותליסר אלפין, פיר, 43,000 איז סבא, ושבע מאה ותליסין און 730. ובני פלוא, און די זון פון פלוא איז געווען ווער? אליאב. אליאב, זאגט דער תרגום, ובני פלוא, אליאב, גארנישט געטוישט, די זעלבע ווערטער. ווייטער, ובני אליאב, דער אליאב, לאמיר זען וואס טוט זיך מיט זיי. ובני אליאב איז געווען נמואל, ודתן ואבירם. דער נמואל, דער פון דעם האט מען געשעפט נחת. נמואל, מען רעדט נישט צופיל פון אים, דאס איז א גוטער נחת. אסאך מאל זאגט מען פון, וויאזוי דער יונגעל, דער איז דער בעסטער, ער איז דער אמבעסטער, פון אים הערט מען נישט צופיל, ער איז א גוטער. די אלע trouble makers הערט מען פון אים הערט מען נישט צופיל. נמואל איז געווען א good boy זעט אויס. דתן ואבירם איז וועלכע דתן ואבירם? גייט שוין די פסוק גלייך זאגן וועלכע דתן ואבירם? הי, יא יא יא, הי דתן ואבירם, ער דער דתן ואבירם, קריאי העדה, זיי זענען געווען פון די חשוב'ע מענטשן, זיי זענען געווען פון די אויבן אנזיצערס. אבער וואס האבן זיי געטון? אשר הצו על משה, זיי האבן געהעצט. הצו איז טייטש עכט, וואס טייטש די ווארט הצו? זיי האבן געמאכט קריגן. אין חדר פלעגט מען זאגן אז זיי האבן געהעצט. הצו העצן. הצו העצן. הצו העצן ואספר. So הצו זיי האבן געהעצט. הצו זיי האבן געהעצט על משה ועל אהרן קעגן משה און אהרן. בעדת קורח. ביי די געמיינדע פון קורח. בהצותם על השם. ווען זיי האבן געמאכט קריגן דעם פאלק אויפן אייבערשטן. זאגט רש י הצו הרשיעו את ישראל לריב על משה לשון הפעילו. ס'איז א לשון פון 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 געמאכט אנדערע טוען. מענטשן רופן מיך, כ'האב געזאגט אז מ'גייט מיך נעקסטע וואך פאר איך אוועק מיט שוין פאר אפאר טעג. מענטשן רופן מיך אסאך מאל, כ'האב צוויי זאכן וואס איך טו. מענטשן רופן מיך איך זאל צוזאמשטעלן itineraries פאר זיי אפילו איך גיי נישט מיט. דאס טו איך אויכעט. און נאכדעם איז דא מענטשן וואס זיי זאגן שטעל צאם די itinerary און קום מיט אונז מיט, פארשטייט זיך מען באצאלט דערפאר, און און עס אונז ארום ווייזן. נאכדעם די מענטשן וואס נעמען מיך, זיי האבן שוין גענומען ערגעץ אנדערש אלע זאלן זיי אויסשטעלן די די itinerary, זיי מיך נעמען מיך נאר אלס א, איך רוף עס א נייע term, you heard it here first, אלס א מאטשלער. וואס איז א מאטשלער? שלמה געהערט פון א chiller? א chiller. ס'דא מענטשן זיי האבן ליב צו קעמפן, זיי ווייסן ווי זיי chill'ן. אבער אמאל דארפסטו האבן א מאטשלער, איינער וואס זאל קענען מאכן chill'ן. ס'דא א חוטא, איינער וואס זינדיגט, און ס'דא א מחטיא, ער מאכט זינדיגן. יא, לשון הפעילו, ער מאכט יענעם, ער מאכט אנדערע זאלן זיך קריגן. ער איז א קריגער, ער מאכט קריגערן אויך. so ס'דא מענטשן וואס זיי זיי קענען chill'ן, but זיי ווייסן נישט וויאזוי אנצוהייבן. so איך בין דער מאטשלער, איך קום אריין צום פלאץ, און זאג חברה, לאמיר enjoy'ען, לאמיר אריינקריכן, מאטשלער, okay? ס'איז גוט צו וויסן דאס. if anyone wants to rent א מאטשלער, האלטן, העלא, לחיים. און היינט קומט ער שוין מיט מיט א שיעור אויכעט. so, לאמיר אריינקריכן ווייטער מיט דעם הפעילו. so זעהן מיר אן אינטערעסאנטע זאך דא. זאגט דער פסוק, ובני אליאב נמואל ודתן ואבירם, דריי קינדער נמואל דתן ואבירם, אבער דתן ואבירם האבן געפערליך געמאכט די צרות, הוא דתן ואבירם מערי כנישתא, זיי האבן געווען מחרחרי ריב מערערי, זיי האבן אויפגעוועקט דעם כנישתא, דעם געמיינדע, די התכנשו על משה ואהרן, זיי האבן זיך צוזאמגעזאמלט אקעגן משה און אהרן בכנישתא דקורח, אין די איינזאמלונג פון קורח, בהתכנשוהם על ה', ווען זיי האבן זיך געקריגט אקעגן אייבערשטן. זאגט דער פסוק יט, ותפתח הארץ, און די ערד האט זיך געעפנט את פיה איר מויל, ותבלע אותם און עס האט זיי איינגעשלינגען, ואת קורח, זיי מיט דעם קורח. במות העדה, ווען די געמיינדע, איז דעמאלט די גאנצע געמיינדע געשטארבן באכל האש, ווען די פייער האט זיי, האט זיי פארלענדעט, פארברענט, את חמישים ומאתים איש, די 250 מענטשן, ויהי לנס, און דאס איז געווען א צייכן אז מען זאל זיך נישט קריגן אויף די כהונה. hey! hey! don't start up! וואס? די ערד. מען האט נישט געדארפט גארנישט זאגן. איינער האט זיך געוואלט קריגן? האלא? קוק אויף די ערד. אה ניין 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 ניין. פון דארטן איז א nice, ס'איז געווען א nice. ופסח א nice, it's very nice. how's how's די כהונה? very nice. out. נישטא מער. ופתחת ארעא את פומה, און די ערד האט געעפנט איר מויל, ובלעת, בלופ, עס האט אריינגעשלינגען, יתהון וית קרח זיי און די גאנצע קרח במותא דכנישתא, ווען די גאנצע כנישתא איז געשטארבן, כד אכלת עשתא, די פייער האט פארלענדעט, פארברענט, ית מאתן וחמסין גברא, 250 מענטשן והוה לאות, עס איז געווען א צייכן צו געדענקען. ובני קרח, די קינדער פון קרח, לא מתו, זיי זענען נישט געשטארבן. וואס הייסט? זאגט רש"י, הם היו בעצה תחילה, אנהייב זענען זיי געווען די עצה מיט זייער טאטע זיך צו קריגן אויף משה, זענען זיי געווארן איינגעשלינגען אין די ערד, אבער בשעת המחלוקת הרהירו תשובה בלבם, ס'האט זיי אריינגעטראכט צו תשובה, אפשר איז מיין טאטע נישט גערעכט, maybe, אפשר משה, לפיכך נתבצר להם, איז באפעסטיגט געווארן פאר זיי א מקום גבוה בגיהנום, א הויכע פלאץ פון גיהנום, וישבו שם, זיי זענען דארט געזיצן און נישט געשטארבן. בני קרח לא מתו, בני קרח לא מתו. בני. וויאזוי האבן זיי געהאט קינדער? זיי זענען צוריק ארויסגעקומען, גוט מארגן. זיי זענען צוריק ארויסגעקומען, זיי האבן געהאט, I guess, ווייל זייערע אייניקלעך זענען געווען ווער? שמואל הנביא. און נאך, נאך צדיקים זענען ארויסגעקומען פון זיי. אונז קומען פון דארטן, איך בין א אייניקל פון שמואל הנביא. דורך רב שמעלקע. בני שמעון, די קינדער פון שמעון, איז געווען למשפחותם, צו זייערע משפחות זענען געווען לנמואל, משפחת הנמואלי, פון נמואל איז געווען משפחת הנמואלי, לימין, משפחת הימיני, ליכין, משפחת היכיני, בני שמעון לזרעותיהן, לנמואל זרעית נמואל, לימין זרעית ימין, ליכין זרעית יכין. יעצט גיימיר אריין אין נביא ווייטער, אונז האלט מיר אינמיטן דא, אליהו הנביא האט שוין געהאט פון די magical cake, די cookies, די cake וואס ער האט געגעסן, ער האט געקענט walk'ן 40 טעג און 40 נאכט, און די אייבערשטער פרעגט, און ער פרעגט אים, וואס זוכסטו דא? זאגט ער, איך האב קנאו קנאתי, איך האב געטון אזוי, די אידן האבן געטון, געזינדיגט, זיי האבן חרוב געמאכט זיינע נביאים, זיי האבן מזבחות, זאגט דער אייבערשטער, ויאמר ה', זאגט דער אייבערשטער, מלכים א', קאפיטל י"ט, פסוק ט"ו, ויאמר ה', און דער אייבערשטער האט געזאגט אליו צו אים, לך גיי, שוב לדרכך, גיי צוריק צו דיין וועג, מדברה דמשק, צו די מדבר דמשק, וואס איז דמשק היינטיגע צייטן ווער ווייסט? Damascus. אין סיריע איז דא א שטאט וואס הייסט דאמאסקוס, עס איז דמשק, דמשק, זיי רופן עס דמשק, דמשק. אין דמשק, ובאת, און דו זאלסט קומען, ומשחת, און דו זאלסט זאלבן, וואס הייסט זאלסט זאלבן? זאלסט זאלסט מאכן קעניגן. וועמען? את חזאל, דעם חזאל, למלך, פאר א קעניג, על ארם, פאר די Arameans, פאר ארם. ארם, ארם, ס'איז דא דארט א פאלק וואס הייסט Arameans. איך האב איינעם וואס איך קען דארטן, ער וואוינט אין דארטן, אין ער וואוינט אין יענע געגנט, און ער רעדט אראמיש. ער רעדט אראמיש. תשבחות ואל מחזון יהן שלמה חסון בנה סלמה רבה. עס איז די זאכן. זיי שרייבן אין אשירות. ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס איז similar צו די אלף בית. א אלף איז אזוי, אזוי, א שין איז אזוי. זיי זאגן, ער האט ליב צו מאכן אזעלכע ווידיאוס, ער זאגט נורא, פייער, אש. ער זאגט לשון קודש, אראמיש, און פייער. נורא, אש. הויז, הויז, בית, בית, און ביתה. א הויז. און ער זאגט אלעס אויף אראמיש, so ער ענגליש און לשון קודש. און ער זאגט, ער רעדט אסאך מאל אויף אראמיש. סלאם עליכם, שלום עליכם, מארי, מיין האר. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל דו הערסט עס צו שטייטעלעך, קענסטו זען אז ער רעדט ממש אראמיש. וואס? יענע געגנט די גאנצע, די גאנצע, די חברה רעדן אראמיש דארטן. ס'איז אביסל מאדערניזירט געווארן שוין, ס'איז נישט די זעלבע אראמיש וואס אונז קען מיר, but זיי האבן, אז דו קענסט הערן צו, קענסטו פארשטיין וואס זיי זאגן. חינה וחיסתא ורחמה. איך האב עס אמאל געטראפן, איך בין געווען אין פארטא ריקא, האב איך געטראפן דארט א מענטש אין אראם. זאג איך, wow, לאמיך רעדן מיט אראמיש, יקום פורקן בן שמיא. חינה וחיסתא, בריך שמיה דמהרי עלמא. און ער האט פארשטאנען וואס איך האב געזאגט. ער זאגט אז דו רעדסט א אינטערעסאנטע accent, זאג איך אים, יא יא, אבער איך זאג די ריכטיגע. זאגט דער מלך על ארם, ואמר השם לי, אזיל תוב לאורחך למדברי דמשק, איתך, ותמשח את חזאל למהבה מלכה, מלכה, א קעניג זאגן זיי א מלכה, א מלכה, א קעניג, אנטי מלכה מלך מלכיה, קריבינו לנביאה מלכיה, אנטי מלכה מלך מלכיה, אנטי מלכה מלך מלכיה, זאג איך זיי פאר דיר, פאר דיר, זאג איך דאס איז נישט אראמיש, זאג איך אה דו קענסט נישט אראמיש, אנטע, אנטע זאגט מען נאך עד היום, אנטע, דו ביסט. אנטי מלכה, שוין, דער קעניג האט געזאגט די מלכה על ארם. ווייטער, ואת יהוא בן נמשי, יהוא איז נישט געווען א זון פון נמשי, געווען א אייניקל, מען רופט אים אבער בן נמשי, שטאמט פון נמשי, בן אחר בן. יהוא בן נמשי, תמשח, זאלסטו אויך זאלבן דארט למלך על ישראל. ער זאל זיין דער קעניג פון ישראל, ואת אלישע, ווער איז אלישע? אלישע איז דער קומענדיגער רב, דער יונגער, אלישע איז נאך ביזדערווייל unknown, אלישע גייט איבערנעמען אליהו הנביא, because אליהו גייט expire ן יעצט, דאס הייסט ער גייט ענדיגן זיין נביאות, אבער די אייבערשטער זאגט אים ער גייט עס איבערנעמען פאר, איבערגעבן פאר אלישע. אלישע בן שפט, מאבל מחולה. פון אבל מחולה, תמשח זאלסטו זאלבן לנביא תחתיך, ער וועט זיין דער נייער נביא אונטער דיך. יהוא בן נמשי איז געווען א בן דוד? יהוא בן נמשי איז געווען וואס? וועלכע מלך איז געווען? מלך דוד אדער? א מלך ישראל מיינסטו? יא, געווען מלך אויף ישראל. ס'איז געווען ישראל און ס'איז געווען יהודה. ער איז געווען מלך אויף ישראל. מ'רעדט נישט פון אים אסאך, ס'איז נישט געווען קיין ווער יהוא? יא. אחאב? אחאב איז געווען, מ'גייט אויס, אחאב גייט out. ביזדערווייל איז אחאב נאך מלך. און אחאב און איזבל, איזבל געווען א געפערליכע רשענטע דער איזבל. דער איזבל האט געוואלט נאר הרג'נען אליהו. אליהו לויפט אוועק פון דא. אליהו איז דא. זאגט ער, דו גייט, דארפסט דאך טון, האסט דאך א mission. אליהו בעט רבונו של עולם נעם אוועק מיין נשמה שוין, איך האב שוין געהאט גענוג. איך וויל נישט ווערן געהארגעט דורך אחאב. זאגט ער אים, יא יא איך הער וואס דו זאגסט. דו האסט נאך א דזשאב דא. דו מוזט מאכן, א געדענק די, לייג אויף די list. דו מוזט האבן חזאל, יהוא, און אלישע. okay? לנביא תחתיך. ואת יהוא בר נמשי תמשח למהוי מלכא על ישראל, ואת אלישע בר שפט ממישר מחולה, תמשח למהוי נבייא תחתיך זאל ווערן נביא אנשטאטס דיך. והיה און ס'וועט זיין, הנמלט מחרב חזאל, דער וואס וועט זיך ארויסראטעווען פונעם שווערד פון חזאל, ימות יהוא, וועט יהוא הרג'נען, והנמלט מחרב יהוא, און ווער ס'וועט ווערן געראטעוועט פון חרב יהוא, ימות אלישע, וועט אלישע הרג'נען. ויהי, די ישעי' ווער ס'וועט געראטעוועט ווערן מחרבא דחזאל, יקטול יהוא, וישעי' מחרבא דיהוא, יקטול אלישע. וועט אלישע הרג'נען. זאגט די פסוק ווייטער, והשארתי בישראל איך איבערלאזן ביי די אידישע קינדער שבעת אלפים 7000 מענטשן, כל הברכיים, אלע קניען, אשר לא כרעו לבעל, שוין מאל געהערט די ווארט, אשר לא כרעו לבעל, זיי האבן נישט געבוקט זיך צום בעל, דאס איז איינע פון די ראיות וואס די אידן זאגן אז. איי צו פרעגן גאנץ כלל ישראל איז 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 געווארן נאכגעשלעפט נאך די די רייען נאך די די שלעכטע רעיונות און וויאזוי קענסטו זאגן יא ס'איז דא אידן אשר לא כרעו לבעל זיי זענען די משיח וועט קומען וועט ווייזן מיט די פינגער אשר לא כרעו לבעל וכל הפה און יעדע מויל אשר לא נשק לו וואס האט נישט געגאנגען קישן יעדער איינער געגאנגען קישן מ'זעט אסאך מאל די מענטשן וואס גייען קישן זיך מיט די אראבערס מ'רעדט נישט נישט זיך קישן מיט זיי און נישט זיך קניען צו זיי. מען רעדט ערליכע אידן, so זאגט ער נישט נישט די ביקערס און נישט די קישערס. ואשאר בישראל שבע אלפים איך איבערלאזן ביי די אידן 7000, כל רכביו יעדע בערג יעדע קניען, דלא כרעו לבעל וואס האבן נישט געקניט צום בעל, וכל פמה און יעדע מויל, דלא נשק ליה וואס האבן נישט געקישט צו אים. זאגט די פסוק ווייטער וילך משם, און ער איז געגאנגען פון דארטן וימצא און ער האט געטראפן, וועם? את אלישע בן שפט דעם אלישע בן שפט, והוא חורש, און ער געהאלטן מיטן אקערן שנים עשר צמדים, 12 פאר אקסן, לפניו פאר אים, אזוי געווען די סדר דעמאלטס, מען פלעגט דעמאלטס אקערן אין front פון דאס, און ער זעט, ער טרעפט אים אין די, טרעפט אים אין די ארבעט, אלישע, ער געהאלטן מיטן אלטן 12, די רד"ק זאגט אז עס האט א א significance פארוואס 12 אקסן, מיט דעם האט ער מרמז געווען אז ער גייט, ער גייט, אז ס'גייט זיין פאר די 12 שבטים גייט ער זיין נביא דא. שניים צמדים, והוא בשניים, בשנים עשר, און דאס איז געווען, והוא, ווי האלט מען דא? בשנים עשר, און ער געאקערט מיטן צוועלפטן פאר, און דעמאלטס, פונקט דעמאלטס, ויעבר אליהו אליו, און אליהו איז אריבער ביי אים, וישלך אדרתו אליו, און ער געווארפן זיין פעלץ, זיין מאנטל, אויף אים. מיט דעם האט ער געוויזן, you taking over the mantle. די מאנטל, דו נעמסט איבער די מאנטל, דו ווערסט רבי, איך געב עס איבער פאר דיך, רבותי, מיר וועלן בענטשן, איך געב עס איבער פאר דיך. ואז על מתמן געגאנגען פון דארטן, ואשכח ית אלישע בר שפט, ער האט געטראפן אלישע בר שפט, והוא רדא בתרי עשר פדנין דתורי, ער האט געאקערט מיט 12 פאר אקסן, צמידין קדמוהי, פאר אים, והוא בחד מתרי עשרה, ועבר אליהו לבשר, אליהו איז אריבערגעגאנגען דארטן, רמא שרשיפי עלוהי, האט אראפגעווארפן זיין שרשיפה אויף אים. ויעזוב את הבקר, האט איבערגעלאזט דעם בקר, זאגט די מפרשים אז ער האט איבערגעלאזט די עשירות, ער האט געהאט דארטן 12 אקסן, ער האט געהאט אסאך געלט, עס האט אים גארנישט געפעלט אלישע, האט אלעס איבערגעלאזט. וירץ אחר אליהו, ער איז נאכגעלאפן אליהו, ער איז געווארן זיין חסיד. ויאמר, ער האט געזאגט, אשקה נא לאבי ולאמי, לאמיך גיין קישן טאטי מאמי, ואלכה אחריך און איך גיי נאך דיר. לאמיך זאגן goodbye און איך גיי נאך דיר. ויאמר לו האט געזאגט לך שוב גיי קום צוריק, כי מה עשיתי לך, וואס האב איך געטון פאר דיך, ס'דא אפאר פשטים אין דעם, וואס האב איך געטון פאר דיך, וואס האב איך דען געטון פאר דיר, ס'איז איין פשט, פשוט פשט, אבער נאכדעם דער פשט וואס ער זאגט, וואס איך האב געטון ביז יעצט, כי מה עשיתי, וואס איך האב געטון ביז יעצט, לך, אלעס איז פאר דיך, everything is prepared for you, דו קומסט שוין אריין דא אנגעגרייט. ושבק ית תוריו, ער האלט בשר אליהו ואמר, אנשוק אנא לאבא ולאמא, לאמיך גיין קישן טאטי מאמי, ואהך בתרך, און איך וועל גיין נאך דיר, ואמר ליה, אזל תוב, גיי און קום צוריק, ארי מה עבידת לך. זאגט דער פסוק אין כתובים אין תהלים קאפיטל צדיק א' פסוק י א, זאגט דער הייליגער באשעפער, דו האסט געוואלט זיין connected צו מיך, רבונו של עולם זאגט, רבונו של עולם געזאגט, אידישע קינדער, דו ביסט, דו ביסט, דו ווילסט מיך, איך וועל מיט דיך אייביג זיין, איך וועל דיך ראטעווען, און איך וועל דיך שטארקן, זאגט אזוי, קאפיטל צדיק א' פסוק י ד, דער אייבערשטער זאגט, כי בי חשק, ווייל אין מיך האט עטץ געגליסט, ואפלתהו, וועגן דעם וועל איך אים ראטעווען, אשגבהו, איך וועל אים נאך מער שטארקן, כי ידע שמי. ווייל ער ווייסט מיין נאמען, ער ווייסט וועם צו בעטן ווען ער איז אין א צרה, ער איז connected צו מיך, און ווען ער איז אין א צרה קומט ער און בעט פון מיך, ממילא בין איך אטאמאטיש גיי איך אים העלפן אייביג, איך וועל אים שטארקן, ווען ער דארף נאר, ווען ער פאלט, וועל איך אים שטארקן, איך וועל אים כאפן. יקראני, ווען ער וועט מיך מתפלל זיין און מיך רופן, ואענהו, וועל איך אים ענטפערן. אפילו ווען ער פאלט אריין אין א צרה, און עס איז אזוי dark, און עס איז אזא שווערע פלאץ, זאל ער געדענקען עמי, עמו אנכי בצרה. ווען ווען ער איז אין צרות בין איך מיט אים, צוזאמען מיט אים דארטן, און איך וועל אים העלפן. אחלצהו, איך וועל אים ארויסשלעפן פון די צרות. ואכבדהו, וועל איך וועל אים געבן כבוד. אורך ימים אשביעהו, איך וועל אים אנזעטיגן מיט אריכות ימים סיי אויף די וועלט, ואראהו, און איך וועל אים ווייזן בישועתי, מיט מיין ישועה ווען משיח וועט קומען. אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי, אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי, אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי, אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי. מ'האט זיך געווארן צו זינגען זינגט מען עס צוויי מאל. איך האב עס אנגעהויבן צו זינגען, איך בין געווען ביי תפילה יארן לאנג אין אומאן. so ווען ס'איז געקומען צו ניגונים האב איך אייביג connected, איך האב געוואוסט איין זאך, מיין טאטע ווען ער דאווענט האט ער אסאך כוונות וואס איך פארשטיי נישט. וואס ער, האב איך געוואוסט איין זאך, אז ווען ער זינגט א לעבעדיגע ניגון, גיי איך זינגען א לעבעדיגע ניגון. די ניגון וואס ער זינגט קען נישט די עולם דא, so האב איך געזוכט א ניגון וואס די עולם קען, אבער איך האב גע match ט די vibe ווי מ'זאגט. so ווען ס'איז געקומען צו אין קצבה לשנותיך ואין קץ לאורך ימיך, זינגט מיין טאטע א מארטש ניגון, א פרייליכע ניגון, וויאזוי זינגט ער? מיין טאטע טאנצט דעמאלטס, האב איך געוואוסט אז דאס איז א פרייליכע זמן וואס מען דארף טריאומפן. איך קום אן דארטן, און איך האב מיך נישט אנגעגרייט געהעריג קיין ניגונים פונקטליך, נאר די אייבערשטער לייגט מיך אריין דארטן. איך קום אן דארטן צו איין קצבה, און עס שטייט דארטן אפאר הונדערט אידן ארום מיך, נאך איך רעד דאך פון עס זענען געווען אפאר הונדערט, היינט איז שוין געווען אפאר טויזנט. אפאר הונדערט אידן, עס קומט צו אין קצבה לשנותיך, און איך טראכט שנעל, איך האב ליב צו match ן סיי די vibe, סיי וואס מ'האט געלערנט ביי מיין טאטע, און סיי די ווערטער. איך קוק אריין זעה איך שטייט אין קצבה לשנותיך ואין קץ לאורך ימיך. אה, איך געדענק א ניגון פון רבי שלמה'לע וואס גייט אורך ימים. זאג איך, אהבה אין קצבה לשנותיך, ואין קץ לאורך ימיך, אוי הלילה לילה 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 ממממ טיריריי ריי ריי ניי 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 ני ני דיי ריי ניי ניי ני ני דיי ריי ניי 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 ני ני דיי ניי אוי דיי ניי. כ'האב עס אנגעהויבן צו זינגען און ס'איז געווארן א התלהבות, און guess what, אז אמאל מ'פליט אראפ א בארג און מ'קען נישט stop ן, ס'איז נישט געווען מעגליך צו stop ן, כ'האב שוין אויפגעהויבן די הענט ווי משה גבאי אזוי מיט די הענט אזוי ארויף, ס'האט גארנישט געהאלפן, קיינער האט נישט געוואלט stop ן, מ'איז געגאנגען ווייטער און ווייטער און ווייטער, ס'איז געגאנגען אזוי פופצן צוואנציג מינוט, ס'איז שוין געווארן א מנהג אזוי, זייט דעמאלטס, נישט נאר אין מיין מנין, אסאך מנינים האט זיך שוין אנגעהויבן מ'זינגט דעם ניגון אויף אין קצבה, און ס'גייט פייער, איך גיי פשוט אריינשיקן פאר שימי, אויב קען ער עס אריינלייגן דא אביסל דעם זינגען, ווייל ס'איז געווען א גוי דארטן וואס איז געווען געארבעט אין די kitchen, און ער האט געזען וואס איז פארגעקומען דארטן די ערשטן טאג, ער זאגט אויף that's it, די נעקסטע מאל גייט ער קומען דארטן ער מוז אפכאפן, און כ'האב מזל ס'האט מיר נישט באמערקט ווי האבן זיי מיר ארויסגעווארפן, ער איז געקומען אזוי שטילערהייט און געגעבן א כאפ אפ דארטן. און ער האט עס ארויסגעשיקט נאך נאך דאס, ס'איז געגאנגען ארום די גאנצע וועלט, יעדער זאגט דאס איז דאס וואס מ'טוט אין אומאן, מ'טאנצט די גאנצע צייט, די גאנצע דאווענען, אה, מ'האט שוין אפגעוויינט שוין, און מ'האט שוין אפגע דאס, יעצט קומט מען דא צו אורך ימים, אין קצבה לשנותיך ואין קץ לאורך ימיך, שוין anyways, so האט מען געזינגען דאס. לאמיר אריינקריכן, דער ניגון by the way איז געווארן אונזער anthem, ווען אונז זענען ארומגעפארן אין די וועלט האט מען געזינגען דעם ניגון, זענען מיר אנגעקומען אמאל אין מאראקא, און מ'האט געדארפט דורכגיין, זיי האבן געבעטן, מוז מען דורכגיין יעדער איינס, ס'איז געווען הונדערט חברה, יעדער מוז דורכגיין די די metal detector. גיי שלעפ ארויס יעצט, ס'איז א לאנגע דאס, אונז האבן געהאט אונזער private plane anyways, שלעפ ארויס יעצט זאכן פון טאש, הייב אן, זאג זיי זאג גארנישט, גיי אריבער, גיי אריבער. זיי גייען אריבער, זיי טאפן טאפן אויס און שנעל, און איך הייב אן צו זינגען דעם ניגון. מען האט אן צו זינגען דעם ניגון, מען האט זיך גענומען טאנצן דארט, מען האט גענומען אלע security guards, זיי האבן אלע מיטגעטאנצן מיט אונז, מען האט געמאכט א רבי מיילעך'ס טאנץ ארויף און אראפ אהין און צוריק, ס'איז געווען, ס'איז געווען יום טוב, ס'איז געגאנגען אזוי ווייט אז ס'איז אראפגעכאפט, איינער זאגט איינער פון די פון די security guards האבן אפגעכאפט די ווידיאו, ס'איז ארויסגעגאנגען, ס'איז געגאנגען אויף television אין מאראקא, גאנץ מאראקא האט עס געזען און זיי האבן געזאגט קוקטס אן, אידן מיט מען קען לעבן בשלום מיט אנדערע, קוקטס אן וויאזוי מען, זאג מיר וועלכע נאך airport אין די וועלט קען מען דאס טון, האבן זיי געפרעגט, און זיי זענען געווען גערעכט, אינטערעסאנטע זאך וואס מען קען טון, anyways די אורך ימים, ס'איז געווארן אזוי אורך ימים איז געווארן די national song. So אורך ימים אז יעבור אייבערשטער ס'איז ווייטער, יעצט גיימיר אן מיט קאפיטל צדיק ב', מזמור שיר ליום השבת, הוי מזמור מזמור שיר, שיר ליום השבת, מזמור מזמור שיר, שיר ליום השבת. ווער האט געמאכט די ניגון ווייסטו? ר' שלמה, וויסטו ווייסט? יא. מ'זעט עס אין די ווערטער, די ראשי תיבות פון מזמור שיר ליום השבת איז שלמה. האסט געוואוסט דערפון? זעסט עס? Unbelievable. אלעס מרומז אין די תורה. מזמור שיר, די שיר וואס די לווים האבן געזינגען איז געווען ליום השבת. פאר שבת האבן זיי געזינגען דעם ניגון. און דאס איז מיוחס נאך ביז אדם הראשון זאגט מען. אז וואס? טוב להודות לה', ס'איז גוט צו דאנקען דעם אייבערשטן, ס'איז גוט. טוב להודות לה', טוב להודות לה', ולזמר ולזמר לשמך עליון, טוב טוב להודות לה', ולזמר צו זינגען לשמך צו דיין נאמען עליון, דיין אויבערשטער הייליגער הויכער נאמען, רבונו של עולם, ס'איז אזוי גוט דו ביסט העכער ווי אלעם, איך דאנק צו דיך, איך דאנק נישט די מענטשן וואס זענען נעבעך, איך פאר אויף אינדיע יעצט דארטן, זיי גייען דארטן דאנקען וועם קיען, זיצן דא און עסן גראז, אונז זעמער lucky, אונז זעמער connected צום הייליגן באשעפער וואס איז העכער אלעס אויף דער וועלט, דארטן, דאס זינגט מען, אונז זעמער connected צו עפעס אסאך העכער. און וואס גייען מיר זאגן, להגיד בבוקר חסדך, צו פארציילן דיינע חסדים, חסדך, דיינע חסדים, בבוקר, ווען ס'איז אינדערפרי, וואס הייסט אינדערפרי? Morning hours? ניין. בבוקר מיינט זיך ווען ס'איז ליכטיג, ווען ס'איז אפן, ווען ס'איז דא א גאולה, ווען ס'איז אלעס אין די צייט פון גאולה, דאנקט מען מיט אפענערהייט. ואמונתך בלילות, ווען ס'איז פינסטער, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אמאל, ווען ס'איז פינסטער קען מען נישט זען, דארף מען צוקומען צו אמונה. באשעפער איך גלייב אלעס איז גוט. איך זע עס נישט גראד, אבער איך גלייב אמונה שלימה אלעס איז גוט. ואמונתך, וועגן דעם דאנק איך דיך אפילו יעצט בלילות, אפילו ווען ס'איז פינסטער, גלייב איך אז דו וועסט אונז אפהיטן, ווייל דיין צוזאג איז אז אונז גייסט אונז אויסלייזן, אויף דעם אלעס איז טוב להודות לה', ס'איז גוט און ס'איז שיין צו דאנקען דעם אייבערשטן, נישט קיין חילוק צו ווען ס'גייט דיר גוט, צו חלילה אפילו ווען ס'קוקט אויס ווען ס'איז נישט גוט, אייביג ביסטו גוט און אלעס איז גוט, טוב, ס'איז אייביג גוט. זאגט די הייליגע משנה, מסכת סנהדרין, פרק י א, אונז גיימער היינט האבן א אינטערעסאנטע זאך, מען מאכט היינט א סיום רבותי, מען גייט היינט, וואס? פליישיגס, היינט איז פליישיגס רבותי, א מיטוואך פליישיגס, וואס הייסט? א סיום, א סיום, די פרוי אין לאנדאן האט מיך געשיקט א message אז זי, זי האט מיך געשיקט א בריוו אז יעדע מאל מען מאכט א סיום עסט מען פליישיגס, so היינט גייט זיין פליישיגס, מען גייט לערנען מסכת סנהדרין פרק י א. מאך זיכער אז אין די ניין טעג איז מען אויף סיום. אין די ניין טעג וועט מען מאכן סיום אויכעט, יא אוודאי. זי באצאלט, יא? ווער ס'וויל קען אריבערגיין איך און next מאל פארשאפן די אדרעס, און מ'קען זיך מיטכאפן דארט, מיר מאכן א געהעריגע שיינע סעודה אין לאנדאן. די אדרעס אין לאנדאן. זאגט די הייליגע משנה סנהדרין פרק י א, מ'האט שוין גערעדט וועגן אלו הנשרפין אלו הן, מ'האט פארפאסט אויך פאריגע וואך פרשת בלק האבן מיר נישט געלערנט אבער שוין. יעצט גיימיר אריין פרק י א. אלו הנחנקין, לויט די פשטים אז דאס איז די לייכטסטע, נחנק, חנק איז די לייכטסטע פון די פיר מעשות בית דין, פון די פיר מיתות בית דין. אלו הנחנקין, משנה א', די זענען מענטשן וואס זיי טוען עבירות וואס זיי וואס זיי ווערן באשטראפט דורך דעם וואס מען דערשטיקט זיי. המכה אביו ואמו, איינער שלאגט זיין טאטע מאמע, וגונב נפש מישראל, און איינער גנב'עט אוועק א מענטש פון א איד, וויאזוי גנב'עט מען אוועק א מענטש פון א איד? מען גנב'עט אים אוועק, ס'דא מענטשן וואס טוען דאס, מען גנב'עט אוועק א מענטש פון א איד. וזקן ממרא, און א זקן ממרא, וואס מיינט צו זאגן על פי בית דין, א זקן וואס פסק'נט אנדערש ווי די בית דין, דאס הייסט די סנהדרין אין ירושלים האבן געפסק'נט א זאך, און דער זקן ממרא גייט און זאגט אנדערש. ונביא השקר, איינער וואס קומט זאגן נביאות, א פאלשע נביאות, והמתנבא בשם עבודה זרה, איינער וואס זאגט נביאות אין די נאמען פון עבודה זרה, והבא אל אשת איש, און איינער וואס גייט אויף אזוי אויף אשת איש, וזומם בת כהן ובועלה, און די פאלשע עדות פון א כהן'ס טאכטער, וואס זאגט פאלש עדות אז זי, אן אשת איש, האט מזנה געווען, ובועלה, און אויב איר בועל, דער וואס האט מזנה געווען מיט א כהן'ס טאכטער, אן אשת איש, יעצט גייט די משנה ערקלערן וואס דא גייט פאר דא, וואס איז וואס גייט די הלכות וואס מ'גייט אויסרעכענען דא. המכה אביו ואמו, דער וואס שלאגט טאטע מאמע, וואס הייסט שלאגן טאטע מאמע? א שלאגן טאטע מאמע אינו חייב איז ער נישט חייב עד שיעשה בהן חבורה, ער מאכט א בייל אין זיי. זה חומר במקלל ובמכה, דאס איז איינע פון די חומרות וואס איז דא אין א שעלטער ווי אין א שלעגער. שהמקלל לאחר מיתה חייב. איינער וואס שעלט נאכדעם וואס יענער איז שוין געשטארבן איז ער נאך אלץ חייב. והמכה לאחר מיתה פטור, ווייל ס'איז נישטא קיין חבורה. הגונב נפש מישראל, איינער וואס גנב'עט א מענטש פון א איד, אינו חייב עד שיכניסנו לרשותו ווילאנג ער ברענגט אים נישט אריין אין זיין רשות. רבי יהודה אומר עד שיכניסנו לרשותו וישתמש בו, און ער באנוצט זיך מיט אים, שנאמר ויתעמר בו ומכרו, ער וועט הערשן מיט אים און ער וועט אים פארקויפן. הגונב את בנו, איינער וואס גנב'עט זיין אייגן זון, רבי ישמעאל בנו בן רבי יוחנן בן ברוקה מחייב, וחכמים פוטרין. גנב, אויב איינער גנב'עט מי שחצי עבד וחצי בן חורין איז א האלב בן עבד א האלב בן חורין, רבי יהודה מחייב וחכמים פוטרין. משנה בית. זקן ממרא על פי על פי בית דין, וואס מיינט דאס? שנאמר וואס עס שטייט כי יפלא ממך דבר למשפט, דארטן שטייט דארטן אז. וואס איז די גאנצע פסוק? איך זעה עס נישט דא. שלושה בתי דינים היו שם, ס'איז געווען דריי sets בית דין'ס, אחד יושב על פתח הר הבית, ס'איז געווען איין set וואס איז געזיצן ביים טויער פון הר הבית, ואחד יושב על פתח העזרה, און איינס וואס איז געזיצן ביים פתח פון די עזרה, ואחד יושב בלשכת הגזית, און איינס איז געזיצן אין די לשכת הגזית. באים לזה שעל פתח הר הבית, זיי זענען געקומען דארטן צו די ביי דעם טויער פון הר הבית, ואומרים זיי האבן געזאגט אזוי, כך דרשתי, אזוי האבן מיר געדרשנט, וכך דרשו חברי, אזוי האבן מיינע חברים די חברי בית דין געדרשנט. כך לימדתי, אזוי האבן מיר געלערנט, וכך לימדו חברי, אזוי האבן מיינע חברים געלערנט מיט מיך. וואס מיינט מען ברענגט די מחלוקת וועגן די פסק דין צום בית דין, און די דיינים פון די בית דין זאלן זאגן ווער איז גערעכט. אם שמעו, אויב די דיינים פון בית דין האבן געהערט פון זייערע רעבעס די דין, אומרים להם, זאגן זיי די דין צו זיי, ואם לאו און אויב נישט, זיי ווייסן נישט, באין להם, ברענגען זיי לאותן שעל פתח העזרה, גייען זיי צו די Supreme Court, ארויף צו די בית דין וואס זיצט ביים טיר פון די עזרה, ואומר, די זקן זאגט כך דרשתי וכך דרשו חברי, אזוי האב איך געדרשנט, אזוי האבן מיינע חברים געדרשנט, כך למדתי וכך למדו חברי, אזוי האב איך געלערנט, אזוי האבן מיינע חברים געלערנט, אם שמעו, אויב די דיינים פון בית דין האבן געהערט פון זייערע רעבעס דעם דין, אמרו להם, זאגן זיי צו זיי די דין, ואם לאו, אויב זיי ווייסן נאך נישט, אלו ואלו, גייען זיי די צוויי גרופעס באים לבית דין הגדול, זיי גייען צו די גרויסן בית דין, די סנהדרין, שבלשכת הגזית, זיי זענען געווען דארט אין די לשכת הגזית. שממנו יצאת תורה לכל ישראל, וואס פון דארטן גייט ארויס תורה פאר אלע אידן, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, מן המקום ההוא אשר יבחר השם. חזר לעירו, אויב דער זקן צוריק קומען אין זיין שטאט, ושנה ולימד, און ער האט ווידער געלערנט צו אנדערע כדרך שהיה לומד, אזוי ווי ער האט פריער געלערנט, כאטש די סנהדרין האבן גע'פסק'נט אנדערש, פטור איז ער פטור, עס קומט נישט קיין טויט שטראף, ווייל ער האט נאר געלערנט, אבער ואם הורה לעשות, אויב ער האט גע'פסק'נט צו טון אנדערש ווי די סנהדרין חייב, קומט אים טויט שטראף, שנאמר וואס שטייט, והאיש. אשר יעשה בזדון, א מענטש וואס פארטוהן במזיד, לערנט מען פון דעם אז אינו חייב עד שיורה לעשות, אז דער זקן ממרא איז נישט חייב נאר ער פסק'נט צו טוהן, עס ווערט אראפגענומען פון אשר יעשה, עס דארף זיין עשיה, תלמיד שהורה לעשות, אבער א תלמיד, נישט א זקן, א תלמיד, וואס האט נישט קיין סמיכה צו פסק'נען שאלות, האט גע'פסק'נט צו טוהן קעגן די פסק דין, פטור איז ער פטור. קומט אויס דא, נמצא חומרו כולו, עס קומט אויס אז זיין הארבקייט איז זיין לייכטקייט, עס מיינט צו זאגן אז דער תלמיד טוט דאך א הארבע עבירה, ווייל ער פסק'נט א שאלה אין די צייט וואס מען טאר נישט, ווייל ער האט נישט קיין סמיכה, אבער וועגן דעם איז ער לייכטער טאקע, און ס'איז גרינגער ביי די עבירה פון א זקן ממרא וואס קומט זיך אים נישט קיין מיתה וועגן דעם. משנה ג', חומר בדברי סופרים, ס'איז הארב ביי די ווערטער פון די חכמים, מדברי תורה, פון די ווערטער פון די תורה. האומר אין תפילין, אבער א מענטש א זקן ממרא זאגט, נישטא קיין מצוה פון לייגן תפילין. כדי לעבור על דברי תורה, כדי עובר צו זיין אויף די ווערטער פון די תורה, פטור איז ער פטור, ווייל די תורה זאגט דאך בפירוש, קשרתם אותי על ידיך והורדתם את בעיניך. אבער טאמער קומט ער זאגן חמש טוטפות, ער זאגט ביי תפילין דארף זיין פינף נישט פיר, אונז ווייסט מען טף טף, עס איז אזאן פיר. להוסיף על דברי סופרים, מען וויל נאר צולייגן פון די חכמים אנשטאט פיר לייגן פינף, דעמאלטס חייב איז ער חייב מיתה. משנה ד'. אין ממיתין אותו, מען הרג'ט אים נישט, דאס זאגט ממרא לא בבית דין שבעירו, נישט ביים בית דין אין זיין שטאט, ולא בבית דין שביבנה און אויך נישט ביים בית דין אין די שטאט יבנה, אלא מעלין אותו לבית דין הגדול בירושלים, און מען פירט אים ארויף צום גרויסן בית דין אין ירושלים. ומשמרין אותו, מען וואטשט אים דארטן, דאס הייסט מען האלט אים ארעסטירט, עד הרגל, ביז יום טוב, עס קומט פסח, שבועות און סוכות, וואס דעמאלטס האבן אידן עולה רגל געווען, עס איז געווען אסאך א גרויסע עולם, א ריזיגע עולם, זעהן דעם עולם קומען צום רעבן, דעמאלטס, אה! דעמאלטס איז מען ממיתין אותו ברגל, מען הרג'ט אים אין יום טוב, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, כל העם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד, די גאנצע פאלק זאל הערן און מורא האבן, און מען זאל מער נישט זינדיגן, מען זען וואס מען טוט דא, דברי רבי עקיבא זעלטער רבי עקיבא, רבי יהודה אומר, אין מענין את דינו של זה, מען לייגט נישט אפ די פסק דין פונעם זקן ממרא אלא ממיתין אותו מיד, מען הרג'ט אים גלייך, וכותבין, מען שרייבט בריוון ושולחין שליחים בכל המקומות, מען שיקט ארויס שליחים אין אלע ערטער, איש פלוני בן איש פלוני, דער מענטש, דער זון פון יענעם מענטש איז חייב מיתה בבית דין, איז געווארן חייב, און וועגן דעם איז מען מקיים די כל העם ישמעו ויראו. משנה ה', משנה ה', נביא השקר, א פאלשער נביא מיינט המתנבא על מה שלא שמע, ער זאגט נביאות אויף א זאך וואס ער האט נישט געהערט, און מה שלא נאמר לו, א זאך וואס איז נישט געזאגט געווארן צו אים, מיתתו זיין מיתה קומט דורך בידי אדם דורך מענטשן, אבל הכובש את נבואתו, אבער א נביא וואס האלט איין זיין נביאות, דער אייבערשטער האט יא גערעדט צו אים און ער זאגט נישט, והמוותר על דברי נביא, און איינער וואס האט יא געהערט פון א נביא און טוט נישט וואס דער נביא האט אים געהייסן, ונביא שעובר על דברי עצמו, און א נביא וואס איז עובר אויף זיינע אייגענע ווערטער איז א hypocrite, מיתתם בידי שמים, זיין טויט שטראף איז דורכן הימל שנאמר, אנכי אדרש מעמו. אזוי ווי עס שטייט אין פסוק והיה האיש אשר לא ישמע אל דברי, so זאגט מען די ווארט לא ישמע ווערט געטייטשט ווי עס זאל געווען לא ישמיע, נישט מאכן הערן, דאס הייסט דער נביא וועט נישט פארציילן פאר אנדערע זיינע נביאות. עס ווערט אויך געטייטשט לא ישמע, וועט נישט פאלגן. משנה ו', המתנבא בשם עבודה זרה, איינער זאגט נביאות אין נאמען פון עבודה זרה, ואומר כך אמרה עבודה זרה, אזוי האט מיר עבודה זרה געזאגט, אפילו כיוון את ההלכה, אפילו ער האט אין נאמען פון די עבודה זרה געזאגט ריכטיג די הלכה, לטמא את הטמא, צו מטמא זיין די טמא'נע זאך לטהר את הטהור און מטהר זיין די טהור'ע זאך, איז ער אויך חייב. הבא על אשת איש. כיוון שנכנסה לרשות הבעל לנישואין, פון ווען זי איז אריינגעקומען רשות פון איר מאן כדי חתונה צו האבן מיט אים, אף על פי שלא נבעלה אפילו זיי האבן נאכנישט חתונה געהאט, הבא עליה הרי זה בחנק קומט זיך אים חנק. וזומם בת כהן פון די פאלשע עדות וועגן א טאכטער פון א כהן אשת איש הבועלה און איר בועל געווען קומט אויך חנק. שכל הזוממים אלע פאלשע זוממים אלע עדות מקדימין אותו למיתה ווערן געפעדערט אין די זעלבע טויט שטראף חוץ מזומם בת כהן ובועלה און איר בועל. זאגט די הייליגע גמרא סנהדרין דף פ ט עמוד ב', המוותר על דברי נביא, איינער איז מוותר, ער לאכט אפ פון די פון די רייד פון א נביא, ער פאלגט נישט אויס די נביאות, קומט זיך אים מיתה בידי שמים, פרעגט די גמרא מנא ידע דיענש, פון ווי ווייסט ער אז די נביא איז נישט קיין נביא איז נישט קיין נביא שקר? ניין, פון ווי ווייסט ער אז די נביא איז נישט א נביא שקר? דיענש אז ער זאל באשטראפט ווערן מיט מיתה בידי שמים? עס קען דאך זיין ער האלט אז יענער איז א נביא שקר און פאר דעם איז ער האט ער נישט געוואלט פאלגן, ענטפערט די גמרא דיהיב ליה אות, ס'רעדט זיך די נביא האט געוויזן א צייכן, א וואונדערליכע זאך, פרעגט די גמרא והא מיכה דלא יהיב ליה אות, די נביא מיכה האט דאך נישט געוויזן קיין שום צייכן פאר זיין חבר, ויענש, און פון דעסטוועגן האט אים די לייב געהארגעט. היכא דמיחזק, זאגט די גמרא, ענטפערט די גמרא היכא דמיחזק, דארט ווי די נביא איז שוין באוויסט פאר א צדיק, און א אמת'דיגע נביא שאני איז אנדערש, ער דארף שוין נישט ווייזן קיין צייכענעס. דאי לא תימא הכי, ווייל טאמער וועסטו נישט זאגן אזוי, אברהם בהר מוריה, אברהם אבינו בהר מוריה, היכי שמע ליה ליצחק, ווי אזוי האט יצחק געפאלגט אברהם זיך צו לאזן ברענגען אויף די עקידה? מען האט נאך דעמאלטס נישט געהאט געהערט פון קיין שום מענטש אז די אייבערשטער זאל הייסן מקריב זיין א זון. און די זעלבע question איז אליהו בהר הכרמל, וואס ער האט געהייסן מקריב זיין דארטן א קרבן, היכי סמכו עליה, ווי אזוי האט מען זיך געקענט פארלאזן אויף אליהו הנביא, ועבדי שחוטי חוץ, אז מען זאל קענען מאכן דורך דעם שחוטי חוץ, וואס די בית המקדש איז דעמאלטס געווען אין ירושלים. אלא מען מוז זאגן היכא דמיחזק, אה, שאני. דארט ווי א נביא איז שוין באוויסט פאר א צדיק, און א נביא. א נביא אמת איז אנדערש, דארף מען פאלגן אפילו אן אלע צייכענעס. ויהי אחר הדברים האלה, אזוי שטייט אין פסוק ויהי אחר הדברים האלה, והאלקים ניסה את אברהם, דער אייבערשטער האט אויספראבירט דעם אברהם, פרעגט די גמרא, מאי אחר, וואס איז אחר הדברים, אחר וואס? אמר רבי יוחנן בשם רבי יוסי בר זמרא, האט רבי יוחנן בשם רבי יוסי געזאגט אזוי, אחר דבריו של השטן, עס גייט נאך די רייד פון די שטן, וואס האט די שטן געזאגט, דכתיב וואס שטייט אזוי, אין פסוק שטייט, ויגדל הילד ויגמל. יצחק איז גרעסער געווארן און מען האט אים שוין גע weaned הייסט עס, ער האט שוין מער נישט גע nurse ט פון די מאמע. אמר שטן לפני הקדוש ברוך הוא, האט דער שטן געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, האר, master of the world, זקן זה, דער אלטער מאן, דער אברהם אבינו. חננתו למאה שנה פרי בטן, האסט אים אין עלטער פון 100 יאר געגעבן א קינד. מכל סעודה שעשה, פון די גאנצע סעודה וואס ער האט געמאכט לא היה לו תור אחד, או גוזל אחד, להקריב לפניך, האט נישט געהאט אפילו קיין איין יונגע טויב אדער אלטע טויב מקריב צו זיין פאר דיך אלס א קרבן. אמר לו דער אייבערשטער צום שטן, כלום עשה. פארוואס האט ער אפילו געמאכט די אלע סעודות? אלא בשביל בנו, נאר צוליב זיין געבוירענעם זון. אם אני אומר לו, אויב איך זאל אים זאגן, זבח את בנך לפני, שעכט דיין קינד פאר מיר, מיד זובחו, וועט ער אים באלד שעכטן. מיד. גלייך נאכן רעדן מיט דעם שטן, והאלקים נסה את אברהם, האט דער אייבערשטער אויסגעפרובירט אברהם, ויאמר, און ער האט געזאגט אזוי, קח נא את בנך, נעם דיין זון, און, כ'בעט דיך, נעם דיין זון. אמר רבי שמעון בר אבא, האט רבי שמעון בר אבא געזאגט, אין נא אלא לשון בקשה. דער נא געפינט זיך נאר, וואו ס'שטייט געווענליך נא, מיינט צו זאגן איך בעט דיך. משל למלך בשר ודם, ס'איז א משל צו א מלך בשר ודם שעמדו עליו מלחמות הרבה, וואס האט געהאט צו פירן אסאך מלחמות והיה לו גיבור אחד, און דער קעניג האט געהאט צווישן זיין מיליטער איין גיבור, ונצחן, און ער האט מנצח געווען אלע מלחמות. לימים, נאך א שטיק צייט, עמדו עליו מלחמה חזקה, האט דער קעניג געדארפט פירן א שטארקע מלחמה, אמר לו, האט דער קעניג געזאגט פאר זיין גיבור, בבקשה ממך, בבקשה, איך בעט פון דיר, עמוד לי במלחמה זו, שטיי צו מיין האנט דא ביי די יעצטיגע מלחמה, שלא יאמרו, אז זיי זאלן נישט זאגן, די מענטשן זאלן נישט קומען זאגן, ראשונות אין בהן ממש, די ערשטע מלחמה, עס איז נישט געווען שווער מנצח צו זיין, אף הקדוש ברוך הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט צו אברהם אבינו, ניסיתיך בכמה נסיונות, איך האב דיך שוין אויסגעפרובירט אין אסאך נסיונות, ועמדת בכולם ביסט ביי אלע בייגעשטאנען, עכשיו, אבער יעצט בעט איך דיך, עמוד לי בנסיון זה, שטיי נאך די נסיון וואס איך גיי דיך יעצט ברענגען, שלא יאמרו, אז זיי זאלן נישט זאגן די חברה, אין ממש בראשונים, אויף די ערשטע נסיונות זענען נישט געווען קיין שווערע נסיונות, וועגן דעם האט אברהם אבינו בייגעשטאנען, אבער יעצט ווייל די נסיון איז שווערער קען ער עס נישט ביישטיין. שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער זאגט צו אברהם אבינו, קח נא את בנך, נעם דיין זון. האט אברהם אבינו געזאגט, שני בנים יש לי, איך האב צוויי קינדער, צוויי זין. האט דער אייבערשטער געזאגט, את יחידך, דיין איינציגסטער זון. האט ער געזאגט, איינציגסטער פאר וועם? ס'איז דא זה יחיד לאמו, דאס איז איינציגסטער פאר זיין מאמע, וזה יחיד לאמו, דאס איז איינציגסטער פאר זיין מאמע. שרה האט א בן יחיד און הגר האט א בן יחיד. האט ער געזאגט, אשר אהבת, דער זון וואס דו האסט ליב. האט דער אייבערשטער געזאגט, האט אברהם אבינו געזאגט, תרוייהו רחימנא לי, איך האב זיי ביידע ליב, ס'איז דאך מיינע קינדער. האט ער געזאגט, איך וועל דיר זאגן ווער, את יצחק. פרעגט דיך א קשיא, וכל כך למה, פארוואס האט דער אייבערשטער געדארפט זאגן אזויפיל זאכן? כדי שלא תטרף דעתו עליו, כדי אברהם אבינו זאל נישט דערשראקן ווערן און פארטומלט ווערן אויב מען זאל אים פלוצלינג זאגן. זאגט די גמרא, ווען דער שטן האט געזען אז אברהם אבינו איז גרייט מקריב צו זיין זיין זון פארן אייבערשטן, קדמו השטן לדרך, האט דער שטן געוואלט אפשטעלן אברהם אבינו פון צו גיין מקריב זיין. אמר לו, האט דער שטן געזאגט צו אברהם אבינו, הנשא דבר עליך תלה, צו האט דיין פריינד, דיין אייבערשטער, דער אייבערשטער געדארפט דיך יעצט אויספרובירן מיט אזא זאך וואס מאכט אזוי, מאכט דיר אזוי מיד, אז דער אייבערשטער זאל וועלן פון דיך זאלסט אומברענגען דיין איינציגסטע קינד, הנה יסרת רבים, האסט געמאכט באוויליגן אז אלע מענטשן אין דער וועלט זאלן גלייבן אין אייבערשטער, וידיים רפות, און שוואכע האנט, מענטשן זענען שוואך געווען אין אמונה, דורך תחזק האסטו געשטארקט, כושל, מענטשן וואס האבן דיך געשטרויכלט, יקומון מלכו, מענטשן וואס זענען געשטרויכלט געווארן, דורכגעפאלן מיט די שלעכט ווארט קעגן דעם אייבערשטער, האסטו מיט דיינע רייד האסטו זיי געוויזן זייער טעות, כי אתה תבא אליך ותלא, און פאר דעם אלעם קומט דיך דער אייבערשטער יעצט דערשרעקן און מיד מאכן מיט אזא פארלאנג, אמר לו דער אברהם אבינו צום שטן, אני בתמימי אלך, איך וועל גיין מיט מיין גאנצע תמימות, איך וועל טון וואס דער אייבערשטער הייסט, אן קיין שום שאלות. אמר לו, האט דער שטן געזאגט צו אברהם, הלא יראך כסלותיך, ויראתך, דיין יראה פארן אייבערשטער, כסלותיך, האט דיר געדארפט שאפן די פארזיכערונג, און פאר פירט ער דיך צו פארלירן דיין איינציגע זון. אמר לו, האט אברהם אבינו געזאגט צו שטן, זכור נא מי הוא נקי עבר, געדענק נאר, ווער איז עס געווען דער אומשולדיגער מענטש וואס דער אייבערשטער האט זאל אים מאכן ליידן, ס'איז נישט מעגליך איך זאל דערלייגן און פארלירן צוליב מיין ערליכקייט, כיוון דחזא, אזוי האט דער שטן געזען, דלא קא שמיע ליה, אז אברהם וויל נישט צוהערן, אמר ליה, האט דער שטן געזאגט צו אברהם, ואלי דבר יגינף, איך בין געוואויר געווארן א זאך, כך שמעתי מאחורי הפרגוד, איך האב געהערט פון די back, אין די back, אין די, אין די, אין די, וויאזוי הייסט עס, אין back stage, אז השה לעולה, אז דער אייבערשטער גייט נעמען א שה פארן קרבן, ואין יצחק לעולה, יצחק גייט נישט זיין די עולה, אמר לו האט אברהם געזאגט כך עונשו של בדאי, דאס איז די עונש פון א ליגנער, שאפילו אמר אמת, אז אפילו ווען ער זאגט שוין אמאל אמת, אין שומעין לו גלייבט מען אים נישט. רבי לוי אומר, רבי לוי, רבי לוי הערסט? רבי לוי אמר, רבי לוי זאגט די פשט אויף די ווערטער ויהי אחר הדברים האלה, אחר דבריו של ישמעאל ליצחק. וואס האט ישמעאל געזאגט צו יצחק? אמר לו ישמעאל ליצחק, ישמעאל האט געזאגט צו יצחק, אני גדול ממך במצוות, איך בין גרעסער פון דיך צו טון מצוות, שאתה מלת בן שמונת ימים, דו ביסט געווארן א, באקומען א ברית מילה ביי אכט טעג, ווען דו האסט נאכנישט געהאט קיין אייגענע ווילן, מען האט דאך עס געמאכט פאר דיר. ואני, בן שלש עשרה שנה, איך בין געווען דרייצן יאר, איך האב געקענט זאגן איך וויל נישט, און מיט דעם אלעם האב איך עס אנגענומען. אמר לו האט יצחק געזאגט צו ישמעאל, ובאבר אחד אתה מגרה בי, מיט דעם איינציגסטע אבר גייסט זיך רייצן מיט מיך? אם אומר לי הקדוש ברוך הוא, אויב דער אייבערשטער זאל מיר זאגן, זבח עצמך לפני, שעכט דיך יעצט פאר מיר, אני זובח וואלט איך זיך געלאזט שעכטן מיד, והאלקים נסה את אברהם. so אחר הדברים האלה מיינט זיך נאך די געשפרעך וואס ישמעאל האט געהאט מיט יצחק. Wow! זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, וויפיל האלט מען שוין די צייט? 49. 49. כ'האלט נישט קיין צייט צו רעדן וועגן וואס כ'האב געוואלט פארציילן. but כ'קען פארציילן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. וואס איז עס? וואס? כולל. מיטן כולל. okay. זאגט די הייליגע, אבער הער עס אזוי אפשר. סגולה פאר פרנסה. זאג פאר דיין דזשאב אז זאג פאר כולל אז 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 דאס אז סגולה פאר פרנסה. קענסט מאכן עקסטערע deal היינט. okay, ס'איז אזוי, ס'איז נאך 10 מינוט און און איך מיין אזוי, יא? זאג ער קען מיך call ן. זאג זאג דיין מגיד שיעור ער קען מיך call ן. וואס? so דא גייט מען פארציילן אזא אינטערעסאנטע זאך. ס'שטייט אז מ'זאל זאגן מ'זאל זאגן אשרי יעדן טאג, יא? אז מ'זאגט דריי מאל אשרי, תהילה לדוד הייסט די קאפיטל, תהילה לדוד. אבער כל מי שאומר תפילה לדוד דריי מאל, איז מובטח לו שהוא בן עולם הבא, און אויך איז א סגולה פאר פרנסה. פארוואס? ווי שטייט אין די גאנצע קאפיטל פרנסה? פותח את ידיך! ומשביע לכל חי רצון. so זאגט דער זוהר הקדוש אזוי, ס'איז געווען א אינטערעסאנטע געשפרעך דארטן, רבי שמעון, רבי אלעזר, אלע חברה, יעדער האט געזאגט זיין דרשה, און נאכדעם, אמר רבי שמעון מאן דפתח ווער ס'האט אנגעהויבן די דרשה, יימר זאל אנהויבן צו זאגן, האט ער אנגעהויבן צו זאגן אזוי, אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט אזוי, תנינן, אונז האבן געלערנט אז כל מאן דאמר תהלה לדוד בכל יום תלת זימנין, אז ווער ס'גייט זאגן די קאפיטל פון תהלה לדוד וואס איז אשרי דריי דריי מאל, דריי מאל א טאג, איהו בר עלמא דאתי, ער איז זוכה צו אז ער וועט זיין א בן עולם הבא. והא איתמר טעמא, און אונז האבן געלערנט א טעם פארוואס, ווייל ס'שטייט דארט אין דעם פותח את ידך, וואס דאס איז א בקשה פאר פרנסה, וואס איז מחזק די אמונה אין אייבערשטן אז ער איז די זן און מפרנס לכל. אי בגין פרנסה מזוני לכל עלמא, אויב די טעם איז וועגן פרנסה מזוני פאר די גאנצע וועלט, תרין זימנין אינון בכל יומא. פארוואס עפעס דריי מאל? בצפרא ובפניא. ס'וואלט געווען גענוג בייטאג צופרי און ביינאכט, דכתיב וואס ס'שטייט אין פסוק דארט ביי פרשת המן, בתת השם לכם בערב בשר ולחם בבוקר לשבוע. זעט מען אז אז מ'דארף עסן צוויי מאל א טאג, וואס איז די דריי מאל א טאג זאגן די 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 תפילה לדוד? וואס? אמאי תלת זימנין בכל יום, פארוואס דארף מען דריי מאל א טאג זאגן? אלא תרין למזונות בני אינשי דכל עלמא. צוויי מאל זאגט מען עס וועגן ס'זאל זיין שפייז פאר די פאר די מענטשן און פאר די גאנצע וועלט. וחד למיהב תקפא לההוא אתר דפתיחא ידוי. מ'זאל געבן כח, וואס הייסט ס'שטייט תנו עוז לאלקים, אז אונז געבן מיר כח פארן אייבערשטן? דער אייבערשטער דארף צוקומען צו אונזער כח? נאר דורך דעם וואס אונז מאכן מיר תפילות און אונז געבן אונז דעם כח אז דער אייבערשטער זאל אונז וועלן געבן נאך, אזוי ווי א טאטע וואס פרייט זיך צו געבן פאר זיינע קינדער, און ער פרייט זיך ווען די קינדער געבן אים עסן, איז וואס געשעט איז אזוי, וויאזוי געבן מיר אונז כח פון אייבערשטן? אז אונז דאווען מיר צו אים. so ס'איז דא דריי מאל א טאג, די ערשטע מאל זאגט מען אונז אשרי ווען? ביי פסוקי דזמרה. די צווייטע מאל זאגט מען אשרי, אשרי ביי אשרי ובא לציון. די דריטע מאל זאגט מען אונז אשרי ביי מנחה. דא זאגט ער אזוי, די ערשטע מאל אשרי ביי ובא לציון איז בעט מען פאר שחרית, בעט מען פאר, בעט מען פאר, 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 פאר פרישטאג, פאר פרישטאג, פאר ערשטן טאג. ביי אשרי, ביי אשרי מנחה איז פארן צווייטן טאג. וואס איז די ערשטער אשרי? ביי פסוקי דזמרה. זאגט ער, עס איז אזוי ווי א קעניג, דו ווילסט אים בעטן עפעס, איז די ערשטע זאך געסטו פארן קעניג, געסט אים אפ כבוד, זאגסט אים, געסט אים זיין ברויט ווי מען זאגט. זאג, הער קעניג, דו ביסט דער קעניג פון די גאנצע לאנד, דו ביסט דער בעסטער קעניג אין די גאנצע וועלט, דו ביסט דער וואס געבט אלעס, דו ביסט דער זאך, יעצט בעט איך פון דיר אז דו זאלסט מיך קענען געבן דאס. זאג, תנו עוז לאלקים, קודם געבט מען פארן אייבערשטן כח אז ער זאל קענען משפיע זיין, ס'טייטש נישט אונז געבן כח, אונז ווייזט מען אים וויאזוי, אונז זאגט מען, אונז דארף מען האבן די השפעות, so יעצט פיל מיר אן די השפעה baskets, אז ער זאל קענען משפיע זיין אויף אונז, אז אונז זאל מען קענען, קענען באקומען. אזוי ווי א טאטע וואס פרייט זיך. ווען א קינד געבט אים צו עסן, דארף ער דען צוקומען די קינד זאל אים געבן די עסן? ניין, ס'איז נאר א נחת צו זען די קינד געבט זיך אויף אים און דעמאלטס וויל ער אים געבן אלעס. אז די טאטע, א קינד, וועסט אמאל try ען דאס, גיי מאך א delicious breakfast דיין טאטע, געב עס אים, און נאכדעם בעט אים די געלט פאר די קעמפ, און נאכדעם בעט אים פאר די, פאר די, קודם געב אים דאס, נישט דו דארפסט אים אונטערקויפן, ס'געבט נאר אזא מין, א געסט, ברענגסט אים אריין כאילו כביכול אין א גוטע mood, ברענגסט אים אריין אין א עת רצון. so למאי תקפה לההיא אתר דפתיחא ידוי, ותרי מזוני אלין משנין דא מן דא, און די צוויי מאל וואס די צוויי מזונות זענען אנדערש איינער פונעם צווייטן, ווייל איין מאל, די ערשטע מאל איז עס פאר עשירים, וואס עס שטייט דארטן אזוי צו מיר יעצט אויסרעכענען, און די צווייטע מאל איז פאר ארעמע לייט, וכולהו תלת מזוני כתיב הכא, אלע דריי מזונות איז וואס שטייט דא, שטייט דא, אין די, אין די, אין די, אין די קאפיטל שטייט, שטייט ואתה נותן להם את אכלם בעתו, דו וועסט געבן פאר זיי די, ווען זיי, זייער צייט, זיי זאלן האבן די עסן, דא מזוני דעשירי, דאס איז פאר די עשירים, וואס ווען זיי ווילן האבן זיי עס. דיהיב מיכלא סגי בעתו, זיי האבן אסאך אין זייער, אין זיי, ווען זיי דארפן עס. הא חד איז איינס. תרין, די צווייטע מאל שטייט אין כתיב, ומשביע לכל חי רצון, דא מזוני דמסכני, דאס איז פאר די ארעמע לייט, אז זיי ווערן געזאטיגט ווען זיי דארפן עס האבן, דאינון שבעי מרצון, ולא מגו מיכלא סגי, זיי האבן נישט אסאך, זיי נישט קיין סאך עסן, זיי האבן נישט קיין איבעריגע, ווען זיי דארפן עס האבן. תלת, די דריטע איז די כתיב וואס שטייט פותח את ידיך, עפן דיין הענט רבונו של עולם דא תקפה לההוא אתר, מען געבט דעם עוז דארטן און דעם כח, דפתיחה ידוי נפקות רצון ושבע לכולם, מען עפנט אים אויף דארטן אין מידת המלכות, וואס איז די מידת המלכות? א מלכות איז דער וואס קען געבן און האט אסאך צו געבן, געבט מען כח פאר די מלכות אז זאל קענען געבן פאר אונז, צו הכא אוליפנא. נאך א תירוץ אויף דעם אנדערן אופן, דלא איהו אלט אלא תרי זימנא, דאס איז דא, דאס איז דא צוויי מאל, אשרי ובא לציון און ביי מנחה, בגין מזוני פרנסה בכל יומא, דאס איז וועגן די מזונות פרנסה פאר יעדן טאג, דאילן חייבי בר נש, דאס איז פאר פאר די חיוב פון א מענטש, ואי אמר יתיר, אויב זאגט ער מער, דאס מיינט זאגן די פאר שמונה עשרה, לאו בגין חובה היא, דאס איז נישט ווייל ס'איז זיין חוב צו בעטן פאר דעם, אלא בגין שבחא, גוי תשבחין דזמירות דדוד מלכא, דאס איז וועגן א שבח, ער וויל דאנקען דעם אייבערשטן, אזוי וועגן דעם שטייט פסוקי דזמרה פון דוד המלך, מאי טעמא, בגין דפרנסה לא חזי למשאל אלא בתר צלותא פרנסה דמריה, ווייל ס'פאסט אז ווען מ'בעט פרנסה, זאל מען בעטן נאכדעם וואס מ'האט שוין געדאווענט פאר דעם, האט שוין געזאגט, האט שוין געגעבן כאילו פרנסה פארן האר. מלכא ייכל בקדמיתא, קודם געבט מען פארן מייכל, פארן מלכה צו עסן, ולבתר ייכלון עבדוי, און נאכדעם קענען די די עבדים עסן. so כביכול, מען געבט פארן עבד געבט מען קודם זיין קאמפלימענט, זיין זיין וואס ער דארף, וואס אונז דארפן געבן פאר אים, זיינע שבחים, און נאכדעם געבט ער פאר אונז. הדא דכתיב שטייט באתי באתי לגני באתי לגני אחותי כלה, גייט די ניגון? באתי, דו קענסט נישט? באתי לגני אחותי כלה, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי ייני עם חלבי. אין שיר השירים שטייט, איך בין געקומען צו מיין גארטן, מיין שוועסטער, מיין כלה, אכלתי יערי עם דבשי, איך האב געגעסן דארט אין מיין וואלד מיין האניג, שתיתי, איך האב געטרינקען ייני מיין האניג, מיין וויין, עם חלבי, מיין מילך, לבתר, און נאכדעם שטייט אכלו רעים, מיינע פריינד, יעצט קענסט עסן. איז ער מסביר, אכלתי יערי, איך האב געגעסן מיין מיין וואלד, וואס איז דאס וואלד? דא צלותא דמישב, דאס איז זיצנדיגע דאווענען עם דבשי, וואס מיינט צו זאגן די די מלך האט שוין געגעסן עם דבשי מיין האניג, דא קריאת שמע, דאס איז קריאת שמע. אכלתי יערי דא צלותא דמישב ההיא יער לבנון יוצר אור, דאס איז יוצר משרתים, ואופנים וחיות הקודש כולם קדושים, דאס איז אין עולם הבריאה וואס דארטן זענען די תפילות און אלע מלאכים און שרפים זענען דארט, כל הנן איקרון יער, דאס ווערט אנגערופן יער. אכלתי יערי, איך האב שוין געהאט דעם עולם הבריאה, אילן, אילנין זענען ביימער, נציבין דערביי, און די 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 איינפלאנצונגען וואס זענען דארטן דא, עם דבשי, דאס איז די האניג, דא קריאת שמע, קריאת שמע, דאיהי מתיקא דכולא, וואס איז די זיסטע פון אלעם בכמה ציפין מתיקין, אזוי ווי נופת צוף מתיקים, ס'איז אלעס אזוי זיס דער קריאת שמע, דאס איז נאך א זאך וואס דער אייבערשטער האט באקומען פון אים, ער האט באקומען דאווענען יוצר אור מיט קריאת שמע, יעצט נאך שמונה עשרה. שתיתי ייני מיינט זאגן, איך האב געטרינקן די וויין דא צלותא דמעומא, דאס איז די שטייעדיגע שמונה עשרה, מטובא דיינא עילאה, דאס נאטא, דאס איז פון די יין המשומר, וואס איז פון די בינה, כח פון בינה, וואס דאס ווערט נמשך צו די זעיר אנפין. ודא בשלוש ברכות ראשונות, דאס איז פון די ערשטע דריי ברכות, עם חלבי, מיין מילך, דאס איז שוין יסוד מלכות. אילין אינן שלושה ברכות אחרונות די דריי לעצטע ברכות איז כלינן אילן באילן, און איך האב אלעס איינעם מיטן צווייטן צוזאמגענומען עד כאן מאכל למלכה ביז דא איז די השפעה פון די שפע וואס די מלך האט באקומען לבשר דאך מלכה איינמאל די מלך האט שוין באקומען אלע דאס צו משפיע זיין אכלי רעים יעצט קענען שוין מיינע מיינע מענטשן וואס טייטש קענען עסן לעילה אויבן דאס טייטש די בריאה יצירה עשירה די חכמה און בינה שתי ושכרי דודים און טרינקטס און טרינקט זיך אן מיינע ליבהאבערס לסתו דא אונטן דאס איז אלעס וואס ווערט נשפע פון אויבן, ווייל דא לית חיוב דמזונא אלא לבשר צלותא וועגן דעם איז נישט קיין חיוב צו בעטן פאר מזונא נאר נאכדעם וואס מען האט געדאווענט, נאכדעם וואס מען האט געזאגט ברך עלינו, מען האט שוין געבעטן, יעצט זאגט מען שוין פארן אייבערשטן אשרי תהלה לדוד פתח שדך, די אלע זאכן. יעצט פרעגט זיך אבער א קשיא אבער צלותא דמנחה קודם צלותא, פארוואס אבער טאקע ביים דאווענען פאר מנחה זאגט מען עס פארן דאווענען? דא זאגסטו אז זאגסט אשרי נאכן דאווענען ווייל דארפסט אכלי שתי און דארפסט עס קודם געבן פארן אייבערשטן נאכדעם באקומסטו, אבער ביי מנחה פארוואס זאגט מען אשרי פארן דאווענען? מ'דארף זאגן אויך נאכן דאווענען נאך ברך עלינו, פארוואס זאגט מען עס פארדעם? פאר מאי טעמא פארוואס? בגין דעד לא אשתכח דינא קשיא, ווייל ביי מנחה שטייט ווי דו ווייסט תא חזי בכל שיטה יומא דשבתא קרמתא אידן אצלו מנחה דינא תקיפא שלטן דעמאלטס איז שולל דינא תקיפין, ווען עס קומט צו דאווענען מנחה הייבט אן צו קומען דינא תקיפין, ווען עס איז שוין דא דינא תקיפין דעמאלטס גייט מען נישט בעטן דעם אייבערשטן. מען בעט ווען איך ס'איז נאך פאר דעם, so זאגט מען פארן דאווענען שמונה עשרה, פאר מנחה, זאגט מען אשרי קודם צלותא, בגין דלא אשתכח דינא קשיא, ועוד אנפין דמלכא נהירין ווען ס'איז לייכט ס'שיינט נאך די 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 פנים פונעם מלך, יימר תהילה לדוד דעמאלטס זאגט מען יום תהילה לדוד, בהאי סידורא דמזונא, מען בעט פאר שפייז לבשר דדינא שריא, ותלה על עלמא, לא שעתא איהי. און נאכדעם וואס איז ווען דעמאלטס קומט שוין די דינים, דעמאלטס די וועלט, די שין, די דינים געוועלטיגט שוין אויף די וועלט, לא שעתי איז נישט קיין גוטע צייט דעמאלטס צו בעטן פאר פרנסה, דעמאלטס קומט שוין די דינים. אזוי ווי רבי אסר ר' פנחס, ר' פנחס בן יאיר איז געווען דער זיידע פון רבי שמעון, ער האט געהערט ווי זיין אייניקל רבי אלעזר זאגט אזא זאך, און איז שוקאי, זאגט טייער, מיין טייער קינד קום אהער, און געבן א קוש. פון דא לערנט מען זיך ארויס, אז דו זעסט אז דיינע קינדער, דיין אייניקל זאגט א גוט ווארט, האב נישט מורא, געב אים א קוש, געב אים א hug, ווייז אים approval, זאג ווי שטארק דו האסט הנאה פון אים, דו שעפסט דיך ממש נחת. געב אים ער זאל כאטשיג וויסן אז ער געט דיך נחת. שכוח יעצט קענסטו גיין. זאגט דער הייליגער רמב ם. וואס? יעצט קענסטו גיין. attention מלמדים קען גיין. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות תפילה פרק י א, בתי כנסיות ובתי מדרשות שחרבו וואס זענען חרוב געווארן, מען דאווענט שוין נישט דארטן, און מען לערנט שוין נישט דארטן, אבער מיט דעם אלעם בקדושתן הן, מען בלייבט נאך אלץ אין זייער קדושה עומדת, בקדושתן עומדת, מען בלייבט נאך אלץ הייליג, שנאמר וואס שטייט, ואשר מוציא את מקדשיכם, איך האב פארטיליגט דיין בית מקדש, רופט זיך אלץ אן מקדשיכם, אף פי שאין שמים, כאטש זיי זענען פארוויסטעט, בקדושתן הן עומדים שטייען זיי נאך אלץ אין זייער קדושה, וכשם שנהגו בהם כבוד בישיבה, כך נהגו בהם בחורבן, אזוי האט מען געגעבן כבוד ווען זיי זענען נאך געווען, ווען מען קען זיך אריינגיין דארטן, אזוי אויך דארף מען אויך געבן כבוד ווען זיי זענען חרוב, חוץ מכיבוד וריבוד, מען דארף עס נישט אויפקערן און מען דארף נישט שפריצן וואסער דארטן, שאין מכבדין אותם ואין מרביצין אותם, אבער עלה בין עשבים איין צייט ווען ס'זאל וואקסן ארויף גראז דארטן, תולשין אותם זאל מען עס אראפרייסן, און מניחין אותם במקומם מען זאל אראפנעמען פון זייער פלאץ, עד שיראו אותן העם ותהא רוחם ויבנום, ווילאנג די מענטשן העלן דערוועקן זייער רחמנות אויף זייער הייליגקייט. און וועלן צוריק אויפבויען די שול. ער זאגט אז טאמער וואקסט ארויס גראז, מען רייסט אויס די גראז און מען לאזט זיי דארטן ליגן אויפן פלאץ, אז מענטשן זאלן זען, אוי וויי קוק וואס גייט פאר דא, לאמיר עס אויפבויען. סעיף ב', אין סותרין בית הכנסת כדי לבנות אחר במקומו או במקום אחר. טאר נישט צואווארפן א שול כדי מען זאל בויען דארטן אויף דעם פלאץ אדער אויף א אנדערע פלאץ, אבל בונין אחר ואחר סותרים זו, מען הייבט אן צו בויען די נייע און נאכדעם צואווארפן די אלטע. שמא יהיה להם אונס ולא יבנו, טאמער ס'איז געשען עפעס א אונס מען וועט נישט בויען, עס וועט בלייבן חוזק. נישט די נישט די אלטע נישט די נייע. אפילו כותל אחד ממנו בונה החדש בצד הישן. און אפילו מען דארף איינווארפן נאר איין וואנט, דאס מיינט אז מען וויל אויסברייטן די שול פון איין זייט, זאל מען קודם אויפבויען די נייע וואנט לעבן די אלטע, און נאר נאכדעם צואווארפן די אלטע וואנט. וואס? מען לייגט די נייע וואנט און נאכדעם ווארפט מען אראפ די אלטע וואנט. מאך די פלאץ ווי דו ווילסט עס. יא, ווי ווילסט extend ן, לייג צו די נייע וואנט און נאכדעם קענסטו אראפברעכן די אלטע וואנט. כבמה דבאמירם, ווען איז געווארן שלא חרבו יסודותיו, אויב די foundation פון די אלטע שול זענען נישט קאליע געווארן, או שלא נטו כתליו ליפול, אדער די ווענט זענען נישט איינגעבויגן און קענען איינפאלן, אבל אם חרבו יסודותיו או שלא נטו כתליו ליפול, אויב די יסודות, די foundation איז חרוב, אדער די ווענט זענען איינגעבויגן און קענען איינפאלן, דעמאלטס סותרין אותן מיד זאל מען עס גלייך צואווארפן, ומתחילין לבנות במהרה ביום ולילה, מ'הייבט אן צו בויען שנעל בייטאג און ביינאכט, שמא תדחק השעה וישאר חרב, און מ'דארף עס בויען שנעל, ווייל טאמער מען בויען שטאט. וועט עס נעמען לאנג, דארף מורא האבן טאמער וועט געשען א שטערונג, וועט נישט קענען ענדיגן די שול, וועט בלייבן צעווארפן. איך געדענק ווען מ'האט געבויעט די שול אויף Hooper Street, נישט די היינטיגע, די אלטע איינס פאר דעם, ס'איז גענומען 2 וואכן, מ'איז אריינגעקומען, מ'האט געארבעט בייטאג און ביינאכט, בייטאג און ביינאכט, און ביז 2 וואכן איז געווען א ריזיגע שול ווי צוויי דריי טויזנט מענטשן האבן געפיט אריין אינעווייניג. זאגט די הייליגע מוסר, ספר חסידים סימן קל"ג, אל תבוא לקחת עצה ממי שאתה חושדו, זאלסט נישט קומען נעמען א עצה פון א מענטש וואס ער איז ביי דיך פארדעכטיגט, שמא יעצך לפי דעתו לטוב לך, טאמער וועט ער דיך געבן א עצה נאך זיין מיינונג אז עס וועט דיר גוט זיין, ולא תצלח בדבר, און צום סוף וועסטו נישט באגליקן דורך זיין עצה, ועל כן, דורך דעם, תחשוד אותו וועסטו אים חושד זיין, ותאמר לו לדעתו יעצני רעה, און זיי זאגן אז וועלנדיג האט ער מיך געגעבן די שלעכטע עצה. ער האט שוין פאראויס געוואוסט אז די עצה איז שלעכט פאר מיר, ושמא נקי הוא בזה הדבר, און ס'איז מעגליך אז ער איז גאר ריין פון די זאך, ער האט נישט געמיינט דיך צו געבן א שלעכטע עצה, ער האט געמיינט דיך צו געבן א, און ס'איז אליינס געווארן שלעכט, ואז יחשב לך עוון, כי חשדת בכשרים, דעמאלט וועט גערעכנט ווערן פאר א זינד, ווייל דו האסט אומזיסט חושד געווען ערליכע מענטשן. אמר החכם, האט דער חכם געזאגט, תן עצה טובה, זאלסט געבן א גוטע און א ריכטיגע, און נכונה און א ריכטיגע עצה לכל אדם צו יעדער מענטש, אשר יבוא אצלך להתייעץ, וואס קומט זיך דיך פרעגן עצה. אפילו לשונאך, אפילו פאר א מענטש וואס האט דיך פיינט, געבן די ריכטיגע עצה. משני טעמים מיט צוויי טעמים. אחד, איין טעם איז, אשר תצא מדין שמים לא יהיה בך חטא. וועסט טון די ווילן פונעם אייבערשטן וועסטו קיין זינד נישט האבן. אויב וועסטו אים נישט געבן קיין גוטע עצה וועסטו עובר זיין לפני עיוור לא תתן מכשול. ועוד, נאך א טעם, כי בזה תנקם בשונאיך. Ever heard of sweet revenge? וואס נקמה נעמען? דו זאג אים א עצה, ער אבער מיינט אבער דו האסט דאך אים פיינט יעצט, האסטו מסתמא געזאגט א שלעכטע עצה, וואס גייט ער טון? כי שונאך יחשב בלבבו, דיין פיינט וועט וויינען אין דיין הארץ, יח ודאי זה שונא אותי, דער איז דאך מיין פיינט, לא יעצני טוב, ער וועט מיך נישט געבן קיין גוטע עצה. וינחנו דעתך, און ער וועט דיך אפלאזן אן עצה, ויעשה דבר אחר, טון אן אנדערע זאך, אשר יהיה לו מכשול, וואס ער וועט אים אונטערברענגען נאכדעם. so, either way ביסטו א winner. דו געב די ריכטיגע עצה. אויב האט ער עס געטון די ריכטיגע עצה און עס געטון ווייטער, האסטו נישט עובר געווען לא תתן לך מכשול. און אויב גייט ער דווקא דאס, נו, האסטו באקומען דיין revenge. so ווען זיי נו, גאנץ cute. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען נישט קיינמאל ארויסקומען פון קיין שום מכשול פון קיינעם פון גארנישט. ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן.